Umwungere w'i Kumla. Now we want to give time to senior from Kumla. Kumla ndazi ko mu Kayogoro iryo zina murizi. I know that you know the name of Kumla, the Church of Kayogoro. You know this place, the name. Abakuze bari hano. Those who are old. Babonye iyubakwa ry'urusengero rwa kera rumwe rwahitanwa na Nyamugigima. The older men who saw the first church, this was being destroyed by the sheikh. Gubatswe na Steve Norlandel. The one who was built by missionary Steve Norlandel. Yava mu ishengero uyu mukozi w'Imana arongoye. That missionary came from in the church this one is reading. Umuhungu wiwe yitwa David Norlandel. His son was named David Norlandel. Abanyakayogoro bibuka David Norlandel. Gorora amaboko bibuka David Norlandel. Who still remember David Norlandel? Raise your hands. Murakoze cyane. Thank you very much. Mwanya. We give you time. Imana imuhezagire. May God bless you. Tack pastor Estrom för välkomnandet. Lite på mån. Tack pastor Estrom för välkomnandet. Jag är så glad att få se er allesammans. Det är en stor förmån för mig att vara här. Och det är första gången som jag är i Burundi. Och som ni hörde i presentationen så finns Burundi i församlingens hjärta i den stad som jag kommer ifrån. Så jag är väldigt glad att få se er allesammans. Rubriken jag satt för min predikan, den är: Vem säger Gud att jag är? För det första, du är skapad av Gud till man och kvinna. Du är skapad till Guds avbild. Vi kan i första Mosebok läsa i skapelseberättelsen att Gud, när han skapade människan, så skapade han oss till att bli lika honom. Kung David uttrycker hur han förundras över storheten i att vara människa. I Guds skapelse, människans plats i skapelsen. I Psaltaren 8 beskriver han, vers 4 och 5. Ja, Psaltaren 8, vers 4 och 5. När jag ser din himmel, dina fingrars verk, månen och stjärnorna som du har satt där uppe. Vad är då en människa att du tänker på henne? En människoson att du lägger märke till honom. Igice cha munani muri Zaburi ku murongo wa 4 n'umurongo wa 5 turahasoma haravuga ngo umuntu niki aho mwibuka cyangwa umwana w'umuntu aho umugendera, hari hasigaye gato ukamunganya n'Imana, umwambi kubwiza n'icubahiro nk'igitsibo. Om du är ute en stjärnklar natt och tittar upp mot himlen så ser du så många stjärnor. Iyo turiko turaba ivy'Imana yaremye turabona izuba n'inyenyeri nk'akarorero. Gud har skapat allt detta. Ivyo byose byaremwe n'Imana. Och tänk att han mitt i sitt stora universum så ser han till dig och mig, till den enskilda människan. Muri ivyo byose Imana yaremye iriko iraraba irabona nawe umwana w'umuntu. Framför mig ser jag massor med fina människor. Iyo niko ndabaraba ndabona muri abantu beza. Ni har alla er egen historia.
turiko turakurikirana nakahise turamenya ko hariho byinshi Gud ser till dig, han ser till varje människa. Imana irabona uwo ari we wese, Imana irakubona. Du och jag är ingen slump. Twebwe natwe imbere y'Imana turabikimaze. Du och jag är ingen tillfällighet. Ntabwo turi ataco tumaze. Vi är inget misstag. Ntabwo Imana yatwibagiye. Du är unik, det finns ingen som du. Amakandi ntawo muhwanije ntawo muri cyo kimwe, wewe nyene uruko nyene Imana yakuremye. Och du är värdefullt, skapad till Guds avbild. Kandi waremwe mu ishusho yayo, mu ishusho y'Imana. Nummer 2, Gud såg dig redan i moderlivet. Amakandi turashobora kubona ngo Imana yaratubona itaraturema tukiri mu nda y'abavyeyi. Vi ska läsa från Psaltaren 139. Muri Zaburi 139 från vers 13 till 18. Ku murongo wa 13 turageza ku murongo wa 18. Zaburi 139 Zaburi 139 ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 18. Kuko ari wewe waremye amafyigo yanje, wanteranirije mu nda ya mama. Ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba utangaje. Ibikorwa vyawe nibitangaza kandi ivyo umutima wanje urabizi neza. Urukanga rw'umubiri wanje ntiwaruhishwa, hamwe naremerwa mu mbisho, hamwe naremesherezwa ubwenge ibwina mw'isi. Ngira urusoro inyonga zawe zarambona. Mu gitabo cawe handitswemo iminsi yanje yose yashinzwe hatarabaho n'umwe. Erega Mana ivyiyumviro vyawe ni ivy'igiciro kuri jewe. Erega igitigiri cavyo ni kinini, nobiharura vyoruta umusenyi mu bwinshi, nikangura nkiri kumwe nawe. Gud, han har en plan med ditt liv. Imana yari ifise integuro y'ubugingo bwawe Innan du ens fanns till. igihe utari bwanaremwe igomba kukurema. Han har en plan med varje människa. Imana yari ifise integuro ku muntu wari we wese. Det är därför människan är unik. Nico gituma umuntu wese arigenga, ari umuntu wenyene ntawo boringanira. Gud har bara goda tankar med varje människa. Ariko koko Imana yari ifise ivyiyumviro vyiza ku mwana w'umuntu. Han vill leda varje människa Arazi umwana w'umuntu wari we wese till att ta rätt beslut i sina liv. kuko yonyene niyafashe ingingo yo kugira ngo imureme, Att leva sant. kugira ngo abeho. Men om människan står det en kamp. Ariko umwana w'umuntu yagiye aca mu bigoye, Allt sedan syndafallet. na cyane cyakimaze gushika mu isi. Då människan valde att gå sitt eget liv. Cyagihe umwana w'umuntu yahitamo inzira yiwe. En kamp om livet. Haciye haba intambara mu buzima bwiwe. Att göra det rätta och att leva sant. Akabaho afise ubwoba no kugira uruhagarara. Vår fiende djävulen gör allt för att förleda oss. Kandi umwasi Satani nawe yamakora byose kugira ngo adushire kure y'Imana. Och vi kan i Romarbrevet 3 läsa att alla människor har vandrat bort ifrån Gud. Turasoma yuko ngo umwana w'umuntu yagiye kure y'Imana. Alla människor har syndat. Abantu bose baracumuye. Bibeln är tydlig med att människan har gått vilse. Synden skiljer oss åt från Gud. Ijambo ry'Imana rirabitwereka neza yuko umwana w'umuntu yaciye aja kure y'Imana yari yaramuremye. Men Gud har visat sin nåd till varje människa genom Jesus Kristus. Ariko Imana yatanze ubuntu, yarerekanye ubuntu bwayo igirira abantu mu gutanga umwana wayo Yesu Kristo. Och utan att hon förtjänar det får en del utav Guds nåd. Kuko rero turiho dutahura yuko turi kubw'ubuntu bw'Imana. Genom tro på Jesus Kristus. Mu buryo bwo kwizera Yesu Kristo. När vi omvänder oss, bekänner vår synd, så är han trofast och rättfärdig. Wewe nanje twigiriye imigabo yo guhindukira ku Mana, Imana ni y'ukwizigira iratubabarira. Och förlåter oss alla synder. Kandi katubabarira ivyaha vyacu vyose. Vi får frälsningen som en gåva. Turiho rero nk'ingabire y'Imana.
När du har kommit till tro på Jesus iyo uje ukizera Yesu så ska du ha din identitet i Jesus. ukwiye kubandanya uvuga uti, I Galaterbrevet så står det i kapitel 2 och 20. mu Bigalatiya igice cya kabiri, Galaterbrevet kapitel 2 och 20. Abigalatiya cete Paulo yandikiye Abigalatiya igice cya kabiri. Nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever i min kropp, det lever jag tron på Guds son som har älskat mig och utgett sig för mig. Umurongo wa 20, Abigalatiya igice cya kabiri ku murongo wa 20, nabambanywe na Kristo ariko ndiho, yamara si jewe nkiriho, ni Kristo ari muri jewe. Ivyo nkora byose nkiriho mu mubiri bikoreshwa no kwizera umwana w'Imana yangunze akanyigura. Gud har skapat dig Imana yaraturemye, till sin egen avbild. yaturemye mu ishusho yayo, Han såg dig innan du föddes. yakubona utaranavuka, Han har en tanke med ditt liv. kandi yarafite ivyiyumviro ku buzima Han har bwawe. gett sitt liv för att vi ska få frälsning Yagomba ngo aguhe ubugingo uronke agakiza genom Jesus Kristus. mu kwakira Yesu Kristo. När vi tar emot honom får vi ny identitet. Iyo turonse kwakira Yesu Kristo turonka ukwari kuba muri twebwe. Identiteten är inte i våra synder, So kugira si mu vyaha gusa, i våra misslyckanden, iyo turi mu twacumuye kumwe twananiwe n'ibintu, utan i Jesus Kristus. ariko duharure cyane na Yesu Kristo, Han som är fullkomlig. wa wundi akwije yikwije. Jag vill läsa ett bibelord till som har med vår identitet att göra. Nagomba turabire hamwe kandi amajambo y'Imana dusoma kugira ngo tubone neza uwo Yesu ngenari. Och det är Romarbrevet kapitel 8, vers 1-4. Mu Baroma mu gice cya 8, Abaroma cete Paulo yandikiye Abaroma gice cya 8 murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Nuko rero none habari muri Kristo Yesu nta rubanza ruzobatsinda, kuko ikingera camwe mu bugingo bwo muri Kristo Yesu canjunguye ngo singanzwe n'ici cangera c'icaha n'ic'urupfu. Ici vyagezwe bitashoboye gukora kuko bifise intege nke kubw'akameremere kacu, Imana yatumye umwana wayo afise ishusho y'umubiri w'icaha kuba ikimazi c'icaha, isindisha icaha kiri mu mubiri, kugira ngo ivyo vyagezwe bibwiriza bishikanwe muri twebwe, tutagenda mu buryo bw'akameremere kacu, ariko tugenda mu bw'impwemu. I Jesus Kristus är vi nya skapelser. Muri Yesu Kristo turi vyaremwe bisha, Vi är hans barn. turi abana biwe. Vår identitet är inte i våra synder utan i honom. Ubu ntitukiboneka nk'abanyavyaha, ariko turi muri we tuboneka nk'abana b'Imana. Därför finns det ingen fördömelse för den som är i Jesus Abari muri Kristus. Kristo Yesu nta rubanza ruzobatsinda, Han har gjort oss fria. nta urubanza ruzodutsinda. Vi kan ibland tro om oss själva att vi inte duger, Turashobora kwiyumva ko twebwe nyene twoshobora, att vi inte är tillräckligt bra. tukabona tuti kumbure, hari naho umuntu ashobora kubona ati ntaco maze, Vi känner oss inte värdiga. umuntu akumva ko bitamworoheye. Vi kanske placerar oss i ett fack, annars kanske andra har gjort det. Umuntu canke bakabikubwira ko ataco maze. I Jesus Kristus så är vi försonade med Gud. Ariko muri Yesu Kristo twaracungwe twizuza n'Imana. Genom tro på honom så är vi rena och heliga. Muri Yesu Kristo turezwa tukoronka mpwemu yera. Jesus säger något om vår identitet. Uko niko Yesu acatubona. Och vi ska läsa om en kvinna som Jesus mötte, Johannes kapitel 8, Turashobora vers gusoma kandi 1-11. tukabibona icyabaye umukenyezi umwe yahuye na Yesu mu gice cya 8 muri Yohana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu gice cya 8. Dusome mu gice cya 8 umurongo wa mbere turageza muri 11. Umugore yafashwe asambana. Yesu ari ku musozi wa Elayono mu gaturuturu
asubira mu rusengero, abantu bose baza ahari, aricara arabigisha. Abanyabwenge b'ivyanditswe bo n'abafarisayo bamuzanira umugore afashwa sambana, bamushira hagati, baramubwira bati, mwigisha, uyu mugore bamuturumbukiye ko ariko arasambana, kandi Mose mu vyagezwe yatugeze kwicisha amabuye benabo, none weho uvuga iki? Ariko ivyo babivuga ari kumugeza ngo bamukure kw'urwitwazo rwo kumurega. Ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi, maze bakobeje kumubaza arunamuka arababwira ati, utagira icaha muri mwebwe n'aba ari wabanza kumutera amabuye. Asubira kunama yandika hasi, nabo bavyumvise basohoka isorosoro, were kukukuze gushitsa ku muto. Yesu asigara wenyene, bona wa mugore yaraba ahagaze hagati. Yesu yunamutse aramubaza ati, yewe mugore, bamwe bakureze bari hehe? Nta numwe aguciriye urubanza? Nawe ati, nta numwe mugenzi. Yesu aramubwira ati, nanje singucira urubanza, niwigire guhera ubu ntudusubire gukora icaha. Kvinnan hade varit otrogen. Uyu mukenyezi yari yafashwa akora ivyaha. Hon blev avslöjad i själva sexakten. Hanyuma kandi nk'uko bavuga bari bagabirije nk'uko yari gukora agategwa amabuye. Med en man som inte hon var gift med, som inte var hennes. Uwo bari kumwe ntabwo yari umugabo wiwe, uwo bamufatanye. Den här historien har många utmaningar. Uwo rero niko vyari bimugendeye, kandi ntivyari vyoroshe. De här männen, hur visste de att hon var där? Abo bagabo none batanguye gute ko yakoze ivyo vyaha? Jag har svårt att tänka mig att de bara plötsligt fanns där. Bamufashe ari muri ivyo vyaha. De här männen var den religiösa eliten i samhället. Abo mu gisagara rero nibo bamuzanye. Vem är den här mannen i historien? Mbega uwo mugabo yari inde? Kanske är han en utav de här männen i den här gruppen. Kumbure birashoboka ko yari muri abo nyene bari bamuzanye. Så kommer de med den här kvinnan till Jesus. Uwo mukenyezi bamuzana kuri Yesu. Och säger, vad ska vi göra med henne? Mbega uyu muntu tumugire gute? Sådan som henne förtjänar döden, hon ska stenas. Vad säger du, Jesus? Kuko Mose yanditse avuga yuko umuntu nk'uwo ategwa amabuye, wewe uvuga gutega Yesu? Enligt Mose lag så ska hon stenas. Uwo muntu nk'uwo muri kwa Mose yategwa amabuye. Hon är inte värdig att leva längre. Hama rero babaza Yesu icari bukore nawe. De vill alltså kasta stenar på henne, tillintetgöra hennes kropp. Kuko bari bazi yuko yomutera amabuye yofa. Hon ska dö denna dag. Bari bakwiye baboneka ko akwiye kukwicwa. Hon är skam för sin familj. Hama kandi agatakara mu muryango wiwe. Hon förtjänar inte att leva. Kugira ngo ntabandanye abaho. De religiösa ledarna säger till Jesus, vad säger du? Baramwegera rero bati, Yesu wowe uvuga gute kuri uyu mukenyezi? Allt var ju arrangerat för att sätta dit Jesus. Ivyo zose babigira kugira ngo bamucace baronke imitego bamuteka. Han kunde inte gå mot Mose lag. Barondera ngo abone ko aciye kubiri n'ivyagezwe vya Mose. Men Jesus hade inte kommit för att upphäva lagen. Ariko ntiyari yaje kugira ngo akureho ivyagezwe. Han hade kommit för att fullborda lagen. Yaje kugira ngo abishitse. Jesus, vad säger du? Uvuga gutega Yesu? Jesus skrev i sanden. Yesu atangura kwandika mu musenyi. Men det fortsatt kräva svar av Jesus. Vad säger du? Abandanya bamubaza bati, uvuga iki ga Yesu kuri uyu mukenyezi? Den av er som utan synd ska kasta den första stenen. Yesu arababwira ati, utagira icaha muri mwebwe natangure kumutera ibuye. Och så säger han till kvinnan, aramubaza mu nyuma, jag tänker inte heller döma dig. Gå och synda inte mer. Bamwe bakurega barihega mukenyezi ati, nta numwe, genda amahoro naje sindagutsindisha, ariko ntudusubire gukora ivyaha. Kanske du här idag. Kumbure wowe uri nkangaho.
Känner dig definierad på grund av olika handlingar du har gjort som är fel, som är syndiga. urashobora kubaho ukiyumvisha ugatahura ko uriho warakoze ivyaha. Du kanske känner dig placerad i fack. Urumva koko uri ahantu uri Eller att bukume. någon annan satt dig där. Kumbura ahantu washizwe n'abandi bantu. Här fanns en kvinna som absolut kände sig fel. Uyu mukenyezi yariho yiyumva koko yacumuye. En grupp människor hade definierat vem hon var. Hama kandi bari bamuzanye kugira ngo bamuheraheze På grund av vad hon hade gjort. kuvyo yari yarakoze. Vi är ganska bra på det ibland, vi människor, att sätta varandra och definiera varandra. Akenshi abana b'abantu turoroherwa gushira umuntu mu mutego abandi. Det är så hon är, det är så han är. Uko niko ari, uko niko ameze, kenshi biratworohera kubivuga. Jesus ser med andra ögon. Ariko Yesu watubona n'ayandi maso. Han ser människan. Abona umwana w'umuntu. Människan bakom. Abona umwana w'umuntu ngene akibuka n'ingene yaremwe. Det är det som är så fantastiskt med frälsningen med Jesus. Iyo rero nivyo vyikimaze kuba kumwe na Yesu. När vi kommer till honom Ukaja kuri we får vi förlåtelse för våra synder. uronka guharigwa ivyaha vyawe. Jesus kom till kvinnan, Yesu yarabwiye uwo mukenyezi, talade till henne. aramubwira ati, Inte heller jag dömer dig, gå och synda inte härefter. bati babantu bagucira urubanza bari he, genda amahoro naje ntagomba Han kom med frälsning till henne. ntudusubira ariko gucumura. Du är inte vad du har gjort. Ntukwiye kuba bandanya uba muri ubwo buzima mu byo wakoze. Vad du är kan inte definieras av det du har gjort som är bra eller dåligt. Ivyo warakoze bitashimishije cyangwa byo ntukwiye ko bikunyikiza bikagushira mu mbombane. Jesus hänger på korset mellan två rövare. Kuko Yesu yagiye ku musaraba kugira ngo ashobore kubohora uwo ari we wese aronke n'imbabazi kuvyo De förtjänade att hänga där. ivyo kandi nta bindi bintu nukuza kuri Yesu. Det var mördare. Hariho abandi igihe Yesu yari ku musaraba wa mwambuzi yari umwicanyi. Men den era rövaren säger till Jesus, tänk på mig när du kommer till ditt rike. Wa mwambuzi yabwiye Yesu aturanyibuka Yesu ni washika mu bwami bwawe. Och Jesus säger, sannoliken redan idag ska du vara med mig i paradiset. Yesu aramubwira ati urabana nanje muri paradiso. Några minuter före hans död får han ta emot frälsningen. Mu kanya gato yararonsa agakiza. Jesus har burit våra synder. Yesu yababajwe ivyo yaciyemo byose kwari kubera ivyaha vyacu. Strax före sista andetag säger han, det är fullbordat. Hama kandi ku iherezo yaravuze ati byose birarangiye ivyo kubacungura. Gud har skapat dig. Imana yarakuremye, Han har gett sitt liv för dig. yaguhaye ubugingo. Idag är frälsningens dag. Uno munsi ni umunsi wo gukirizwako. Och du kan få uppleva hur den heliga ande får ta plats i ditt liv. Kandi uca wumva ngena mpwemu yera aca yinjira mu bugingo bwawe Att du får akakurongora bli ett Guds barn. kugira ngo ko kuhinduke Få umwana synden w'Imana. förlåten. Ukaronka guharigwa ivyaha Och inte vyawe. längre har identiteten i synderna, Ntubandanye uremerwa n'ivyo vyaha i dina bikubona misstag, utan i mu Jesus. byo wakoze, ariko kuri Yesu uca ubiharigwa. Så när du och jag tror på honom, Niwamwizera då har vi vår identitet i honom. aho tuja twumva ko tubonwa nk'abari mu Kristo nyene koko. Vår fiende vill påminna oss om hur dåliga vi är. Umwasi arashobora kutwereka ko tutari Men beza. Gud lyfter oss. Gud, han uppmuntrar, han för oss till Jesus. Imana yaratweyeretse mu kuturungikira Yesu ngo aze kudubambirwa kudupfira. Så du är vad Gud definierade till att vara. Ntukwiye kuba nk'uwihebuye imbere y'Imana, ariko twegere Yesu kugira ngo turonke ubugingo. Vad Gud säger att du är. Kandi Imana irakubwira ngene usanzwe Du är ucumira. så värdefull, så älskad. Wewe uri uw'igiciro kandi imbere yayo uri uw'igiciro. Jesus dog för din skull. Yesu yapfuiriye wewe. I Kristus Jesus så är det hans son, hans dotter, älskad. Muri Kristo Yesu turabahungu bakobwa abana bayo. Jesus är din bror, helig ande, din hjälpare. Yesu ni umwana w'Imana kandi mpwemu yera nawe numufasha kuri twebwe. I tron på Jesus Mu kwizera Yesu Kristo så är det inte vad du har gjort.
sivyo ntibijanye n'ivyo twoba twarakoze twebwe, utan vad han har gjort för dig. ariko ivyo yakoze ku musaraba nivyo bituha kuba abana b'Imana. I Jesus så är din identitet älskad. Iyo rero turi muri Kristo Yesu tuba abaragwanwa nawe kandi tuba bigicira imbere y'Imana, Beundransvärd. abantu bigicira imbere y'Imana. Gud, han vakar över dig. Han omsluter dig. Kandi Imana irakwitaho, iragukikije ubwiza bwayo, Och han håller dig i sin hand. igufise mu kiganza cayo. Och till sist, du är en gåva. Hama kandi kwihereza umenye uti ndi nk'ingabire, ingabirano. Imana Du är ingen slump, du är ingen tillfällighet, du är en människa. ntuharure ngo ntaco ndico, ariko umenye uti ndi umwana w'Imana, Skapad av Gud. waremwe n'Imana. I dig finns Guds värde. Hama kandi Imana ifise n'ubutunzi ku Mana, Du är från honom. uruwayo. Din födelse är en gåva. Uri ingabire, wabonetse uri ingabire ku Mana. Ditt liv är en gåva. Ubuzima bwawe nabwo nyene ni ingabire, Till din familj. umuryango wawe. Till Kayogoro, till Burundi. Uwo mu Kayogoro uri mu Burundi Eller vart helst du kommer ifrån. canke aho uri hose, Den här världen hade inte varit densamma utan om inte du hade varit här. uko vyari kumera ntivyari kutworohera, ariko ku bwa Yesu turi abantu kandi bigicira imbere y'Imana. Det är Gud som har skapat dig. Ni Imana yaturemye Och han känner dig så väl. kandi irakubona kandi ukibona kuri uw'igiciro. Redan innan du formar ett ord för att be Itarakure uremera hariya mu nda, så vet Gud vad du behöver. Imana yari izi ko ivyo uzogenda ukenera. Och vi kan också läsa i Bibeln att Gud vet till och med hur många hårstrån vi har på våra huvuden. Nk'uko dusoma mu ijambo ry'Imana ngo yaraharuye ikamenya n'imishatsi yo ku mitwe yacu, Så väl känner han oss. iratuzi rero natwe. Vi kan också läsa att inte ens en sparv, en liten fågel faller ner och dör utan att Gud vet om det. Nk'uko kandi dushobora gusoma mu ijambo ry'Imana ngo n'akanyoni n'akantu kariko kose yaremye nta nakamwe kariho itazi. Och hur mycket mer bryr sig inte Gud om dig än en fågel? Wewe rero urengeye utunyoni uri hejuru, Han har gjort urugero allt för rw'igiciro imbere dig. Han har y'Imana, gjort allt för dig. irakwitaho, Han ser på dig med glädje. ikurabana n'umunezero, För han tycker om att se på dig. kuko igomba koko iguma ikuraba kugira ngo ugume uramiriza neza mu nzira yayo. I tro på Jesus Kristus så är vi Guds barn. Mu kwizera Yesu Kristo duhinduka abana b'Imana. Jag har 3 barn, 3 vuxna barn Ndafite abana batatu bariko barakura, som jag älskar oerhört mycket. abana nkunda cyane. Och det går inte en dag än att tänka på dem. Nta munsi n'umwe ndengana ntabiyumviriyeko. Jag vet hur mycket jag älskar mina barn. Ndazi urukundo ndabafitiye ngena rungana. Men jag vet att Gud älskar oss som sina barn ännu mer än vad jag någonsin som pappa kan göra. Dukwiye kumenya yuko urukundo Imana idukunda rurarengera urya dukunda abana bacu. Så Gud, han vakar över dig. Imana kandi irakuzigama, irakwitaho. Han älskar dig och du är en gåva för honom. Irakwitaho, iragukunda kandi igomba kubandanya ikugirira neza. Han är en god far. Ni data wa twese kandi wikimaze. Korset är din identitet. Ntutakaze ukuri. I tro på Jesus så Mu är han kwizera sonens Yesu, dotter. mu kwizera Yesu tuba bigicira imbere Och du är y'Imana. unik. Det finaste skapelsen. Kronan i skapelsen. Uko rero tuba turi ivyaremwe bisha iyo turi muri Kristo Yesu. Gud, han skapade himmel och jord. Han skapade människan, det finaste i skapelsen. Imana yaremye ijuru n'isi kandi Imana yaremye umwana w'umuntu. Gud såg dig innan du föddes. Imana yakubona utaravuka. Han hade tanke med dig. Kandi Imana yari ifise ivyiyumviro kuri wewe. Alla människor har vandrat bort ifrån Gud, gått vilse ifrån Gud, har syndat. Abantu bari bagiye kure y'Imana kubwera ivyaha. Men utan att vi förtjänar det får vi del utav hans nåd. Ariko tubaho duhinduka abana b'Imana kubw'ubuntu. Och genom tro på honom så har vi vår identitet i honom. Kwizera Yesu Kristo turacika abana b'Imana. Inte i våra begångna synder och misstag och Tuba misslyckanden. tugiharugwa nk'abanyavyaha tukibonekwa kw'ivyo vyaha. Så du blir påmind om Ivyo rero twovyibaza tukavyiyibutsa. dina gamla misstag.
ukibagirwa mbere biriya vya kera wakosha, så ropa på Jesus. iyo ugumutakira Yesu ukatakabimbira Yesu. Parakletos, grekiska för helig ande, vår hjälpare, vår försvarsadvokat. Kandi umufasha wacu mpemu yera abaho ngo agenda twungura adufasha. Jesus sitter på sin tron och vädjar för oss till Fadern. Yesu yicaye ku ntebe y'ubwiza. Du är en gåva. Hama rero uri ingabire. Låt oss be tillsammans. Leka dusengere hamwe. Fader, i Jesu namn, så vill jag bara tacka dig för den här eftermiddagen. Turagukengurukiye data wo mwijuru kuri uyu Och jag mugoroba. tackar dig för alla dessa mina vänner. Turashimye kuri bano bavukanyi. Tack att du är här med din heliga ande. Kandi turashima kuri hano mpemu wawe ari ngaha. Och jag tackar dig för att du känner var och en. Turashima kuza umwe wese muri twebwe. Varje man, varje kvinna, ung som gammal. Umukenyezi, umushinga ntahe, abana abari bo bose urabazi. Och jag tackar att du känner våra tankar, våra hjärtan. Turagukengurukira kandi kuza ivyiyumviro vyacu ukabuza imitima yacu. Och jag tackar för att du vet vem vi är. Kandi turashima yuko uzi abo turi. Och nu ber om din välsignelse över var och en. Turasavye rero mwami ngo bahezagire aba Och bose. jag tackar för att jag får be att din kärlek ska bara få drabba oss. Kandi twagomba ko urukundo rwawe rushika ku ari we wese nguko dukoraniye Tack att du hano. gav ditt liv. Turashima yuko waduhaye ubugingo. Och tack att vi för genom tro på dig är nya skapelser. Kandi ko twagiriwe ubwo buntu kugira ngo tukwizeye duhinduke abantu basha. Byarimwe bisha. Och vi tillhör dig, Jesus. Kandi tukaba bawe Yesu. Fader, Son och helig ande. Data wa Amen. twese namwe Yesu namhemu yera nibyo Amen. tubisavye mu izina rya Yesu. Amen. Thank you so much.